Aprang si malong nis kelangara dona phanta kardom pajiriglo kardom pinia daba berta arju ponikha arju pon pe aprang pinia berta thepi kopi pidoma arju ponik sinang Difuar bertam kam krep sentara long tribal meet kepada pon. Dongka mukam dongka sarpo Bhagwan Pahar Sip Mandir along Mahasivratri Katalondun. Choki hola along habit aing nar hem ke phangno. Apar majung arat iem jagat sing ing tiapan kacuro. Difuar bertam kam krep sentara long tribal meet kepada pon. Difuar bertam kam krep sentara long thereponi phai sipen ni phai ke thoman ke pedopon je tribal writer meet pini thereponi phai hini arni ada por phainer kebra jete mapor Karbiang Long Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Rong hang apor ateng pen ing pu pidunsi krungsai pedopon. Bangso inglong aso tok bang krungsai amei ahok pet ni hang ni rebalong kedok kheiso bare matum apur ki mo ke chebirti thekje phansi mang ponlo bangso amei dipusi ke pedopon cheng iglo krungsai ki jodapi la bangso krungsai penajok epakalo thui mate a kitab epaklang je phan che parai ponlo tok bangatum thereponi phai ingkoi pen jang mia cheklo ni phai kep cheklo i jonang bong purki mo puthak ke tok ke pele je phan che parai pon mo batai kaprek adim pon thubomji pusi center for karbi studies and director Dharam Singh Teran pen nang pachinidun Dipu pen ramening ti malong niyo. Ini Ladakh Amnesia Fund isi workshop kepada alam theke approaches to ethnohistory, culture and society. Lapen ke Ladakh pini nang hitong dono bangke jasemet ke indigenous mate lapu ke dobare makhai scholar tum ke tok ke lang luat hui paklang lahai tum hanse university long luat han tum lahai tum hanse jasemet dake hang lapen Manipur pen do Tripura pen do lapen ke Delhi University pen do sedar Ladakh akhai alam le pudam lo pulote Boro Dimasa Tripuri Khasi Karbi ke dolong lasona thakse Ladakh Khaibarim tuma scholar phan sike chehang ate iltum Karbi pendang lok khai sotum Khaibarim tum amena fukimu kacetok lapen ke bang ateng bang itum han ke tok tap ke tok fu iltum alam pai thang ka pai thang fu la haya mu bang iltum koranikal te korne elong ke iltum mena che thangun iltum mena teng ben korson se Karbi fukimu korson se iltum tok nei ba pe mena se chepar jang nei asila solam mat hasi la bang so workshop bang pini anisirat pansame ke pangcheng workshop lo lapen la so workshop abang niltum kirim dami ku matha bangke isi alo thoi baklang ko Ladakh bangke amena afurkimu lapen amena kupima la katar lip kelong la so pathak si isi alo thoi baklang ko si kimangdu apen jasemet pen la pini ke dolong ko bangke Karbi Anglong Autonomous Council akerap jasemet Dr. Tuliram Rong hang alangli personal initiative NC la bangso workshop pado pan la ko horang ang pinulo lapen ke reception committee 48 Karbi Youth Festival ahin pen jasemet ke Richard Togbi alam tumse la bangso ja ko horang ang pinulo Dongka mukam dongka sarpo Bhagwan Pahar Sip Mandir along Mahasivratri Katalondun. Nijang Karbi Anglong arlo dongka mukam dongka sarpo Anglong along aningkan bangason si piningle thot sitame Mahasivratri talonpon. Ahawartin along sitame ningkan esek pen ephong ke Sivratri talondun rep. Lason si piningle thot sita thang achiklo ni phai ingkoi ranerket pen there chiklo ni phai hinian pathik ponlo. Lason si piningle thot sitame nijang Karbi Anglong dongka mukam dongka sarpo Anglong along Bhagwan Pahar Sip Mandir along Mahasivratri mesen pen talon pon bangso mandir along thang juche junje pen wang lipute ingthirjir pen wangsu thup thuna pen ardom ardi pen lote bangso adim ser rup sitame chiklangji puta kardoma bang kangbura kro pen nang pachinidun
News Desk Report, Malong News. Labangso akita balong halo pirthia munit ka chuklem chadam pirthia ki sumpen ke jok mate boikun ke dam atwata la gita long sidolo nasi labangso gita ke inut au supi okorjan jonti saura rongkoroi alang li ladak pujari afan kadu ka vi munitumhan ka pethan ka peri dunia fan la gita ronpen pachini dun pe munitumhan kisung atwar ka payogi fansi alang nidan pitekang si nila hello Srimad Bhagavad Gita lo Choki hola long habit aing nar hem ke phangno. Thereponi phai hini arni Choki hola police station ke parlo angkang Choki hola wo phong teron arong along habit aing nar hem rit ke phalang no pon pusinili tuma pherang ki pen birtanang pale. Adap theang prin prele apor jihu teron pu edona hem habit aing nar ludam si hem ki bivet asok ke choke panahok te kanglo lapen api hem arpong e pharsita me bungkang prin lo pusinili tuma pherang ke kahumri damahut nang thandun laswa job nilip IMC popitra rong pia phan kera ponjia phan pherang ke angno kachuning risitame nang padodun lapen ing namamara da phan kelang jari pame jia phan nilip along kedo forest asai kamatuma phan sitame rongarat pen kachuning ripedo pon labangso berta nage pale nilituma pherang ke chuki hola pen romesteron Malong News tਵੇ pupen wanglo masela pai hejar tet mat pu hem an naho wanglo ange kanaho pange sok bosta photroklo lapen sang bosta lapen arphek lapen arlo pene paleng suki lahaita nahoklo arpong tong ya masi kliru grublo lasi lava kenahok apot ke MSC ubitrorong pita asabak nilang pon sonte nerapon sonte ning hon pon sonte pusi chuning rilo lapen horesa to asorta laing nar he hui ke kilang ponjie phan si chuning rilo aju hem ke panahok lapen munir phan pasik sak lahai hui ke horesa sorta nang chelang don sonte pusi horesa pon sota chuning rilo Apar Maijung arat IM Jagat Singh Ingtia Pan Kachoro. Laka inquira hini suruh pothar MSC consultancy ke parlo. Apar Maijung arat ning karong lapen Kachoro Pajirpon. Ajak dingklui pen kar I kepleng un eason pini haladak aradatum ning ceparong renti. Athe Kongres gop ning kan kep krep ho an sose ke dobo mahut sitame Apar Maijung pathua klam ke hangdun dekali hangdun piglo monta panungku goson mandet. Kopai ke me non pop পরিবর্তন সরকার মতে বিজেপি গভ ইএম জগৎ সিং ইংতিয়া হিন পেন কেরাপ কে চোরো রেউন এ লাপেন কেবাং জিলাং এমএসসি ইলেকশন সিতামে বিজেপি ফান্সি পেহাইজি পুটা আলাং লিতুম পেন যে থানব্রিনতি নিউজ ডেস্ক রিপোর্ট মালং নিউজ Awak ayala kiling rong school along non la fil na banai pi bangge em sar fan systeme churolo asi nitum tame kai adil tame firave ini yang bang mangai fil do tekmong lo asi em sar fan tame suri akadom gajolo pe churolo asi em hanako bang thu Oniti pa gani MSC gani kami oniti election em rabdun ba mangai tum charat te todun po nitum anso se angsong paduni phan nitum ning telo nitum long dolo लान से पिनी आडा बेटा के कांगटन पोनिकलो डोमे ठाक में कार्डम